Welcome to my channel. Enjoy watching. Ronnie man. Kamo, yan kami ang boy. Nay, dyan na lang pagbalik. Hiling mo lang kay ang kuyan. Malinaw lang ang tubig. Oh, lubog dyan yung bitis mo. Malinaw lang ang tubig. Oh, may fish na na yun. Leo, ako pa na. Wah, saraditon. Ay, wala. May tata. na kita. Ay, oo. Nasa laog, manay, nakakulong pa siya sa ano. O, ninan, alilante, nakadulag. Sakat na kong sising ko. Sakat na kong. Ugwa pang uregma. Malon dyan ang urig. Lampaw na hain na to. Ano ni? Banwit pa ni? Ano ni? Manok pangtusok. Pangtusok ni. Uga ka na ang tinaling. Nagbalik sa daga. Nagreparo na wala, oh. Putol na nga, naglampo pa. Magkuha na kaming lagan na sira. Wala mo kadakol sa rungay. Di kita na ang drum na dakula. Ang tusok yan. Dagdag kitang pa. Ang banwit. Dai, ang tusok. Mahulog ka. Ano na, ante, di ka pa Ikaw sa tulig yung banwit na kutsara. Wala siya na, nakailing akong banwit ay. May ano, kaon, may kaon. Sako, pag isa inat nakakuan sira, sako na. Ayaw. Anak na, igdibi, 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 ano, banwit. Hagad mo daw kanunay ng plato, dali. Hagad ka duman sa laog plato. Ako na, Kalaganan ka ning ano, ning kalunggay. Uli na rin, Kuha na daw ang plato sa laog. Ini, ini, Sa lamisa. Igo dyan. Dak na, Doon sa laog ng dana, ante. Hindi ka man tatao. Kante mo. Ay, pagpagpos mo. Sa mahulog, matutulok yan. Wala man din tao. Tebog kasi dyan. Si Tis, tao kayo magdakul. Yung nakasan. Aray! Bugkos daan eh. Ano yan? Ano yan? Igdi yan, oh, igdi yan, bubugkos. Aram ko yan. Igdi yan, bubugkos. Igdi. Igdi yan, bubugkos. Aram ko. Igdi yan, oh, bubugkos. Tapos din, ano, ano, laganan. Sira. Mamay pa yung labot. Mama niyan labot. Bukante nante. Mamay ni pa. Ah, putulon mo yan, tapos isumpay mo digdi. Igdi, oh, ganun, igdi. Yan mo lang. Bare, bare, nakabali ako. Igdi. Yan, sinasabi ko. Sabi ko na. Sabi ko, mapapalit ang nguso ko, binuto. Tuwayo na niyo. Ito, kinakagat ko to, binuto. Ay, plato daw, baby, plato. Alagang kalunggay. Papakatan mo kung dakulaon. Oh, turukog na kamo. Ate, ate, pwede na kaibahan ang Kaya kami panira. Tatanaw man kan sira. Ha, pwede na kan sira. Kaya mo na, pag nahulog. Sabi sa ina ko, binawag ka sa Binawag ka sa tilapia. Ay, ina. Magkuha na akong unod kante. Ay, duwa pala ni. Di ba? Ay, iyan man ang sa imo pa lang na. Pige, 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 video na yan. Hudas ang ano. Viral yan. Kami ang ano. man nagbabanat to. Sa tao na. Puno tayo. Marami bagang tayo. Dito din, naglalaog dito. Dito, naglalaog sa banwit. Nanamitan mo lang. Pastiri man kami kaya Masabi mo man, tanom mo pula. Bako mo yung tanom. Puti yan. Puti yan. Hinog naman daw yan. Ba't kung dai pa? Mami, sa kadakula ng ano. Yelo-yelo na. O, tara. Dai pa pala na pula. Masulangon na. Gawa dai nagpula, ma. Mahamay sa laog, may tabok na. Nahirak si Nonoy sa sira, binalik sa fish pond. Ay, di po nga. Mapakapot mo yan, imposible ay. Naprahiling na yan sira. Yung tapig, tugod sa iya na bantayan. Oy, tugod sa iya na bantayan niya, man daw, man daw. Uy, bantayan nindo. Kung nagpupurok-purok, may dulago. Mayo yan. Pili niya, madurok sa iya. Prahiling ang sira. Uuli na pala. Ang naining. Hirak man daang ano. Bakong manaining, matabang. Lagi na asukar, dapat sa asukar. Makalapat niya. Pangawar kayo na ipadugay niya. Ay, mga sira, ija sa fish pond. Ano matabistado ka ni Manay, ni Ate Nancy? Barkada ko si ina niya. Dali pa to. Nagkataon-taon gadang namin dito. Yan, mga ngurapakan yan. Pero mga kuya niya ni Padi. Oo. Hindi ba alalay? Mga bata, mga mayaman kaya yan, mga chika. Sabi ko, bahala naman kayo siya, dyan sa kusa. Ay, buyahan talaga to. Sinabuyon. Buyahan to. Yaon naman si Ronnie. Ginuyod to, tapos ginuyod to ni Ambo to. Ayan, ito para tubig. Pangarap ka to. Roger. Basta para tubig. Kami, aluwagon kami. Sige, motor-motor ni Ate, kami, winalatan kami. Maina. Maina. Ay, nakatanggal na. Ay, lalay si Banwit. Dakula si sabi. Lalay si Banwit. Wala, wala ba? Magta. Ano man na, tigdara? Daragara si Banwit. Parang ngayon dahil nakapagpapalagay. Ang gato malay sa atyan. Dara, sigakod. Dara, sigakod. Dara, sigakod. Nahubad ka ng tubig sa kanina. Nahubad lang tubig. Yan pa, dakula ang puta ko. Nakuha si Sira. Yo, kailan nakabalik sa tubig? Sira ang nakakuha. Pinakan niya si Banwit. Ako si Sira. Ako si Sira ang nakuha. Pinakan niya si Banwit. Sigakod. Nahubad. Dahil mo nahubad, daw sigakod, naputput. Ay, dara si Banwit. Ay. Sobrang excited na kapon sa atop. Araw kani sinakuha mi ni Ronnie sa bago, ano, Ronnie? Yung ano. Yung mas dakula na. Dahil Basta nakakaka na gulay. Gulay. Oh, kimiko na lang yun. Naguli na si Nico. Yung iba pa karo, nag-Facebook. Manay, pira man yung sira. Pero baga, baga bangot. Si nanay ko, nagkakakanyan gulay. Tawa na may ginasalang sira. Kasaya daang sira. Mayo kaya nakadulag primero, dakulaw na nuruni. Yan ta sayang. Oh, sabaw yan, si mama. Magad akong gulay. Yan, tanog. Di kumpiyado ko, di kontento ko, di. Sain, sa tukawan, sa lamisa, o Kita digdi. Sa panira. Sa panira. Kulang. Oh, siyo. Diyan ka na lang. Kasi may hinugi sa inyo kung may dugi yan. Sarap. Ay, buti. Carla Pitsil. Yan. Ay, kudkudan ang tukawan. Oo, naman. Dai na magtukaw, ay ano na, ay masakat ko pa dyan. Carla. Diyan lang, nangingitaasan ka na nga dyan. Madali ka pa dyan naman. Igugasan ko na si Pitsil, dara may gilagan tubig. May tubig ba ganyan? Ang warang kaya? Yelo, sarap. Ay, hindi.